Tuili ku yomo. Nzo ikara yulu yi Babele. Mwineke barban chiwe ali akatung wakina ngomo imfangemo. Tungemo bara yinguli yiku paltali. Bwatwe nga tabngemo li kubana linsi yishinare. Akalungo. Bwabano tu boma bombu. Libera briki vulitu momba. Abiriki ayo ankon mabo. Torli unga gudro li atuya. Nambi ungo bwavula lielbu. Liya litu vula yenzo yikara yulu. Yinin shwe ba yulu. Bunin kwa biabia ufu bonta yinyini. Biabia ulofa ke tamunchi yon yowo. Nambi ungo yawe furi yu talvula yenzo yikara yulu yu kachibari. Yawe tubu. Tala, bobu ali yina mbungomo. Atukonyo yina ngomo. Bwaban bobu, ko li elonge mo ki kumuchi bo mwe majibo sawo. Liya, li fura, li lonyo abol poro. Bunu bwabe bu tuba kyoka yo. No banga mbuyo, yawe chalbo nga yulan shiwe. Ubo, bobo aye vule lo tua. Iyondo ya yu vule lonkun yi Babele. Mukune yombo yuti yawe ongwa barban shi yuoli poro. Ngambu yuo yawe chalbare nga yulan shi yue.